mazé de asé, amuk tumuk gorí zamelat uggwá estemal gora zar. Uggwá yáto Hindu, yáto Yohudi, yáto Nasara. Ítara dórmor mazé zaiyóre uggwá goru sodka goijjé. Toi uggwá musolmane zaiyóre goru asé gorí liyé. Yáto nize aniyóre kurbani goijjé. E surotor mazé ki jaiz óibo yáto no óibo? Hon imamor nozdikor mazé jaiz óibo yáto no óibo? Ar ek surotor mazé Ene cék bec kom asé surot, yián hoibar ki, tara yián hoiye, surot, hon surotor mazé ki jaiz óibo yáto no óibo? Yáto nize no gore, ar zonor bicce. Nize no gore ar zonor bicce, íte hoi fare, mazarot suri enne de. Te surotor mazé ki kurbani ówa ki jaiz óibo yáto no óibo? Goru surbani, januar surbani ainné. Íba kurbani donnan, musolmane ze surbani ainné, ítattún íte kurbani dile ki óibo naki no óibo zani de. Musolman ziba asé, íte kurbani dile bil ettefak ek jaiz no óibo. Kiyólla hoile, sura mal zin asé, inor malik ze íte sur gorí ainné de, íte sur gorí ainné buli íte malik no bone. Ke íte sur gorí ainné de tala. Sura mal loire kurbani donnan jaiz no. Íte bicce, zere bicce te kurbani goijjé, ítalla jaiz óibo no? Ila kan hoiye ki? Ítalla hoiye ki? Zor diye dóri ba zai, ói zai, ói zai. Te nize goijjé de ba, endilla óile no óibo de. Sur gorí aní óre de, ói sur gorí aní óre de, te goijjé de, íba no óibo de. Ar duno besi óre de, uite goijjé de, kini loi dite goijjé de. Ita to ói zai, ói zai. Mane nize gorór de surotor mazé kurbani jaiz no óibo, íba jaiz no óibo. Yáto ar nize sur gorór de time ot. Nize sur gorí ainné de surotor mazé, mane bil ettefak jaiz no óibo. Imam Malik sábe hoó de jaiz óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára forikka, añára ekkuwa sual gorór de, ze uggwá niki Idor mazé zaida tokbir hoór, zaida tokbir ín hoótolla hoór de, ínor wajá ki? Ar zin niki zaida tokbir mazé tola hoór, ín zaida tokbir mazé tola hoór, zeilla niki ín añára aró mane rofai don lazim aiyér, át tulon non. Ín át tulon non wajá ki? En sual cúndor gorí diya. Abar. Ek lombor mazé ki de, mane ziba niki Idor nomazor mazé zaida tokbir hoór, zaida tokbir ín hoónor wajá ki? Ar ekkán óilde zin niki zaida tokbir sówa hoór, sówa ín mazé át tola hoór, át tulon non rofai don lazim aiyér. Yián óilde ekkán. Ín wajá ki? Át tulonor wajá ki? Ere zaida tokbir hoónor wajá ki? Oinno nomazor mazé mane ki át tula no hoór, ere kalla át tula hoór zaida tokbir mazé. Sual buijjó né? Hazrat Ali radiyallahu taala anhu hoiyé de, ei, elan kari as, elan kari as. Hoiyé de ekbar illa Allahu Akbar, illa tinbar tinbar fora Allahu Akbar, Allahu Akbar, en hoiyé, illa háli cérin dile hoiyé. Yar baade sahaba nodi goille, illa diba asé diba, illa foroz nomazor baade ekbar ekbar foribolla hoiyé, sahaba nodi ekbar ekbar foribolla foroz hoiyé. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Wajib de tola tula foribo. Tole takbir tahrima óiye kene tula? Át tula fore de át no tulile mottor janazar nomaz ki ói zaibo, oinno nomaz mucó ói zaibo, át no tulile. Takbir zaida hoón mane ki no fore mottor nomaz no óibo. Ziín tokbir zaida asé, iín óilde Allar nobi éilla goijjé de, añára éilla gora foribó. Ar zodi dui lombor tokbir zaida mazé, éilla tokbir zaida mazé át tula fore, iba, ere tokbir zaida mazé no tulot dóil. Ere wajib nomaz asé de, wajib nomaz, wajib nomaz. Util de ere éilla ki wajib nomaz asé dui. Util uggwá, ire uggwá. E wajib nomaz loi ere éilla ki mucó ói zaibo. Etolla bóli ki de, át tokbir mazé, tokbir zaida mazé, át Mazé zaida tokbir hoónor wajá. Ek lombor mazé, Idor mazé zaida tokbir hoónor wajá óilde, e Idor din manúic ókkol duniyai mom no zagói. Ar zendilla niki cúndor bagare hool loiyóre, thiañ tuañ loiyóre manúic ókkol ki zagói, mom no zagói. Ar ki goré, manúic ókkol tokobburi goré. Yíanor zoriya Allah taala ye din niki din Islamottú mane din bála ham asé, yíanottú ki zagói, manúic eras ói zagói. Mane din Islam yían no goré din. Kiyá duniyar mom no giyé tolla. E Allah taala ye yíanoré din Islam mane manúic íba ye bála ham goríbolla buli, mane din Islam yad táibolla buli, e hotá ki gorá hoiyé de, bec bec zaida tokbir hoó de. Ji, Allah dikir. Arkán, yían niki attola hoó, yían óilde manúic ókkol tokobburi goré. Kiyá edin dhoóñr manúic iti gorá. Yían bec bec, ar saf sutura hool loi dhoóñr manúic iti gorá. Allah taala re hotá hán dana dibolla yá. Añí honó manúic no, one foida goijjó, one beggín añára rizuk diyó, añára honó manúic no, añí onor hañsé mane ham dóri ere ki sai, onottú toba sar maf sai. Mane añí dahái goram. Allah buli, tokbire zaida matro.